¿Qué se supone que haga ahora, Grace? ¿Sabes qué hice para volver contigo? ¿Sabes qué hice para volver contigo? ¡Eres una maldita perra! ¿Acaso sabes lo que sufrí? ¡Lo que sufrí por tu puta culpa! ¿Y qué le has hecho a mi casa? ¡Y a mis hijas, Grace! ¡Te cogiste a mi hermano! ¡Te cogiste a mi hermano en mi puta casa! ¡Te amo, Grace! ¿Sabes cuánto te amo? ¿Sabes lo que... Dios, lo que hice con mis manos?